zihamba kakuhle. Sibulela kakhulu into kubana nawe sikufumene emnxebeni. Bese ndinexhala. Singalamini yakho kwakho ulaphazamiseko. Ewe tata, masikukwamkele apha enkqubeni kakuhle, masenze nje kancinci mphulaphuli. Shishina somashishini. The essence of bees. Nasir. If you want to run a business, whatever kind. Right, mphulaphuli wevukani community radio imizuzu yethu masiyenze bengamashumi-22 bethileke intsimbi ka-12 o'clock emnxebeni sincokola kunye naye usomashishini utata Usinde Phibalela. Ukanti ke mphulaphuli, you can engage with us phaya kuWhatsApp, uthumele umbuzo wakho 0648546398 okanye ke usibambe phaya kwikhasi lethu lonxibelelwano, our Facebook page, where we are live currently right now. Kukhangele pha Vukani Community Radio. Tata, ndiyafuna into kubana ke siqale sibulise abaphulaphuli before sizoncokola namhlanje. Okay, sisengosi ngamkela kwivukani. Ndiyabulisa kubaphulaphuli beVukani Community Radio. Enkosi kakhulu tata, siyakubulisa nawe, siyathemba into kubana kwelo cala niphilile. Kule ncoko yethu besincokola ngayo kule neveki pheleyo kuze nje izinto zethu zingahambi kakuhle, besincokola ngokusebenzisa isakhono sakho ukuzama ukuphila. Ndiyacinga into kubana one of the things oye wazibalula it's a challenge ye logistics okanye i-transportation yezinto zakho. Ndiyafuna into kubana ke ngoku incoko yethu siphinde siyiqale pha into kubana mhlawumbi xa ungusomashishini owenza izinto okanye ke mhlawumbi oproducer izinto ngezandla zakho, usebenzisa izandla zakho, iba mhlawumbi yintoni engenye ye-challenges oye udibane nazo, njengokuba sisazi tata into yobana wenza ikhabhathi apho nee-TV stands? Ndiyabulela sisi ngombuzo wakho. I-challenge enkulu endiye ndidibane nayo ke yile bendiyikhanganye kule veki pheleyo ye-transportation. Njengaxa ndifuna uyofikelela kuloo ndawo ndiyosebenza kuyo, njengoba mhlawumbi kube nomntu ondifunayo mhlawumbi kooMoltino or kwenye nje indawo engaphandle apha eLithuthu. Ixesha elininzi ke ndiye ndibethakale naphaa xa kufanele ndiyolanda imaterial phaa eKomani, njengoba ndikhathisa phaa e-airport. So ndibethakale kakhulu ke ngoku icala le-transport, ndifumanisa into yobana kunzima izinto zam ndizilayishe zizofika apha ekhaya ngexesha. Ngoye indidileyise ke ngoku ekuqaleni umsebenzi womntu. Mhlawumbi kwezi nzame uye uzenze ukwenzela into yokubana izinto zizofikelela kubathengi aba, yintoni eyona ibalulekileyo mhlawumbi oyenzayo eyenza into yokubana ii-customers ezi ungaziluzi? Kuba ndiyacinga into yokubana xa ufeyisene ne-challenge enjena at some point uye mhlawumbi i-client le uyiluze, kodwa yintoni le oyisebenzisayo eyenza into yokubana noko aba bantu usebenza nabo bakuthembe? Into endingathi yenza into yoba umntu abe nawo laa monde lokuthi andithembe yi-quality yomsebenzi. Abaye bayincome esendisebenzile emizini yabo. Kangangoba ixesha elininzi noba ikhona ijob endibambileyo kuloo ndawo, abe ekhona ondifunayo, noba ndimkhululele mhlawumbi ndithi hayi uba ungxamile awunakwazi undilinda ungazama ufumane enye ikhaphentara. Wathi hayi isandla sakho ukuba ndisazi uba sinjani, ndiza kulinda ngelo xesha ugqibe ngalo uzofika apha kum. Ndingatsho ndithi yiloo nto abayithandayo, iquality yomsebenzi wam. Now njengokuba mhlawumbi ke ngoku kukho aba sebewazi umsebenzi wakho, besazi isandla sakho, abanye mhlawumbi abantu abavayo abangekawuboni umsebenzi wakho, zinzame ezinjani ozisebenzisayo ukwenzela into yokubana lo mntu akholelwe kwinto oyenzayo okanye kumsebenzi owenzayo? Ixesha elininzi xa umntu endifowunela ifuna ukwenzelwa loo nto,
ngoba mos into xa uyithumela i-picture efonini Yes. awuneliseki umuntu angafota nje nomsebenzi ongengowakhe awuthumele. So ndiye ndimcele into baba unayo indlela ndimthumele kuloo mizi ithile ngoba semininzi imizi asendisebenze kuyo. Angoneliseki ukuyibona nje i-picture nje efonini ngoba i-picture iyaqhatha. Ayive ngesandla ayibone straight ngemehlo ayive nequality yayo ukuthi njani. Tatam, ndiyaqonda into yokubana kulo msebenzi uwenzayo amaxa amanintsi kungenzeka into yokubana umntu lo umenzela umsebenzi lo angakholwa kwizinto ezinjalo. Uye mhlawumbi ukwazi njani ukuzisombulula iingxaki ezime olo hlobo, whereas uzawumfumanisa into yokuba umntu ingathi akakholwanga, uye udilishane njani nengxaki enjalo? Hayi ke siyabona kwelocala hayi ngaba ndiyaxoka andikayifumani into enjalo. Qha isikhalo somuntu nje siye sibe phaa nje endiye ndizifumane kufumanisa uba ungxamile into yakhe ngathi ingakhawuleza yenzeke ngeli xesha. Ndibe ke ngoku mna kukhona apho ndisabambeke khona ngoba indlela endingasebenzi ngayo mna andikwazi ukuthi ndibhizi apha kwakho kufowune omnye athi ndifuna ukwenzela into eso ndishiye phakathi ndingagqibanga apha kuwe ndiyosebenza kwenye indawo ayandiqhubi olo hlobo. Ndiye ndisebenze kuloo mzi ndisebenza kuwo ndithi ndigqibe. Yiyo laa nto ndiye ndimnike laa nto yokuba ba ungxame ngolo hlobo ungase ukhangele enye ikhaphentari ibe izoqalisa ngeli xesha ungxame ngalo. Right, Mphulaphuli weVukani Community Radio 28 mizuzu betileke intsimbi yeshumi elinesibini ukati ke pha emnxebeni, and also our Facebook page siyancokola kunye naye usomashishini ngutata uSindephi Balela uthi ke usuka phaya L2 Westextrum. Molweni apho, ndiyathemba into yokubana ke nonke nibahle nifana nalabini besilapho sisisikhululo. Ukati ke tata, njengokuba sincokola ngokusebenzisa isakhono sakho ukuzama ukuphila, mhlawumbi umntu ukhona upha ekhaya unayo le talente anayo kwaye mhlawumbi unawo naye umnqweno wokuziqalela elakhe ishishini. Mhlawumbi ngaphandle kwesi isakhono anaso sokwenza into, ingabe mhlawumbi zeziphi ezinye izakhono kufuneke abe nazo ukwenzela into yokubana azoba ngusomashishini ophumelelayo? Okokuqala kulo msebenzi ndikuwo mna wecarpentry funeka okokuqala ube ungumntu oguti kwizibalo, uyakwazi ubala kakuhle. Okay. Into ebalulekileyo le into efuneka abe nayo. Funeka abe wayengumntu oguti kakhulu kwi-maths ngoba xa ebala ezaa zinto akufuneki impazamo phaya. Xa ikhathwa namaplanga ibuya phaa funeka abuye eyilaa nto ifuneka ibe yiyo. For example, xa wenza elaa khitshi zonke ezaa pieces eziya njengoba uzibala needrowa zazo yonke nje into nee-shelves funeka xa ufika ufitisha kungabikho nto izawuphinda ikhalisa isarha, kufuneka into ubusike sowulapha endlini. So kubalulekile uba abe guti apha ekubaleni. And okokuqala into endiyithanda ukuyikhuthaza ebantwini funeka uqale uwuthande wona lo msebenzi kuqala. Kulapho uzawukwazi ukuyinakekela into yenzayo uyoye. Ungawenzi nje lo msebenzi kuba ungene nje kuba uthi ufuna ukwenza nje imali ngawo. Yona imali izawuzizela. Wona funeka uqale uthande wona kuqala. All right. Nazo nje into afuneka abambelele kuzo. Apho uzawuya kude ngawo. Alright, zezona zibalulekileyo ezi. Mphulaphuli uyazivela ke nawe uba ngaba ungumntu ingakumbi onomnqweno uqalisa ishishini elifana neli, which is in woodwork, ube kanti usika amaplanga pha, wenza ikhabhathi, wenza ii-TV stands, zii-coffee table njalo njalo. Uthi utata uSindephi eyona nto ibalulekileyo somashishini, nawe ke mntu nomnqweno uqala ishishini lakho kokokuba ukwazi ukubala i-mathematics ingabi into noko oyoyikayo,
ukwazi ukubala kuba kaloku ufuneke ezanto uzimejarishileyo phayana zibe kanti zizizo xa sezidityaniswa. Eyesibini imphulaphuli nendiqonda into yobana ibalulekile nayo is that you need to be passionate. Kunyanzelekile into yokubana xa uqala ishishini ibe kanti yinto oyithandayo lena. Awukwazi kaloku uqala ishishini ube kanti awuyithandi lento, noko phaya ebudeni bexesha uzawukwazi into yobana use utyhafe kuba kaloku lento le awuyithandi. Tata, ndiyafuna into yokubana mhlawumbi umphulaphuli simtyhilele into yokubana ingabe iminyaka okuyishishini mingaphi, kwaye njengokuba unalo minyaka unayo ushishina, ingabe zintoni ozifundileyo ingakumbi ngokukhulisa ishishini lakho ocinga into yokubana abaphulaphuli ingakumbi ke abasebatsha nabakhasayo zingabanceda kakhulu wena ozifundileyo in your journey? Ngendlela ebenditsho ngayo last week wona lo msebenzi ndiuqale ndandisebenza efemini uqala ngo-96. Then ngo-2015 ndabuya ndiza apha ekhaya ndazoqala uzimela ke ngoku. And ngewufika kwami apha ekhaya injongo zami kwakungaske ndirhale ndifumane abantu or abafana nje abazimiseleyo, ndikwazi uthatha lonke olu lwazi ndinalo ndilufake phaa kubo, ukwenzela ndibafundise kakuhle lo msebenzi ngale ndlela ndiwazi ngayo, ukwenzela into uba bazokwazi ekuhambeni kwexesha nabo bakwazi uba baqhubeke nawo. Xa kufika ixesha loba mna ndibone uba andisaphumi kakhulu, ibe ngabo abaqhubeka uya phambili. Wena ke ngoku eyona highlight apha njengoba wawuqale ngo-2015 izinto mhlawumbi othi into yobana lena ndiyifundiswe lishishini, mhlawumbi abanye badla ngokuthi ishishini lindifundise uba ndibe ngumntu onomonde, ishishini lindifundise ndibe ngumntu obamba ixesha. Ingabe kanti mhlawumbi inoba wena zintoni onozibalula ongabe kanti uzibhaqe ngoku sowushishina? Zona ndifumanise into yobana xa usebenza ngabantu nyhani ke laa monde wona funeka ube nawo, ngoba udibana nabantu abaninzi abohlukeneyo. Usebenza ngabantu abaninzi abohlukeneyo, abanye banayo intsebenziswano, bakhona ke abanye ke obona into yobana hayi noko abanayo manditsho. Kodwa ke kuba usebenza ngabantu uye ube nayo laa okwakunyamezela uba ekugqibeleni akholiseke. All right. Phulaphuli, uba unawo umbuzo and you want to become a part of this conversation, thumele umyalezo wakho phaya kuWhatsApp wethu, nombolo ngu-064 854 6398, sikwazi ukuncokola kunye nawe. Ndiyafunda ukubana sikhawuleze siyojonga phaya on our Facebook. Benditshilo kaloku ndathi we are live streaming le ncoko, uzawukwazi nophinde uyoyibukela ngelinye ixesha. Kodwa ke I do want to share ndiyobona into yokubana ingabe kanti baphina abaphulaphuli esikunye nabo namhlanje ukuba ke ikhona ingxaki. I think mandiyivale.